Tangguang-tangguangnyo magiah pitih, di Piaman basalahan. Iyo tu. Iyo. Di ma Ustaz baraja? Ado urang Pariaman dulu maliaro kudo di kampuang ambo. Lah labiah 30 taun nyo, ndak amuah mamakai bahaso kami doh. Tatap bahaso Piaman. Kutiko tu ambo anak-anak, Yuang. Samaso Ulando dang, Yuang. Ondeh-ondeh je dang ko adang je. Katanduian ne kuaso je. Sabinggo atak awak lanjo, iyo atak pawik dia je. Kini lah 5.000 rupiah awak lanjo, lala je so inyeh je. Tu. Alah, 30 taun nyo sinan, ndak nyo pakai bahaso kami tu, Pak. Itu setianyo urang Pariaman ko jo bahasonyo. Ya kan? Mudah-mudahan urang Pariaman ko masuak surugo sajo. Nyo mancintoi nan ado di inyo daripado nan ado di urang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sungai Sariak jo Kampuang Dalam, urangnyo ramah, elok baso. Tarimo kasih, bapak-bapak, ibu-ibu nan lah manjawab salam. Mudah-mudahan dimasuakan dek Allah ka sarugo. Ampek Angkek jo Tanjuang Alam, singgah ka Pasa Bukik Tinggi. Sia ibu-ibu nan tak manjawek salam, ambo doa lakinyo babini ciek lai. Amin. Amin. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi'abdihi lailam minal masjidil haram ilal masjidil aqsa, alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina, innahu huwas samiul basir. Wa qala aidan, wa laqad ra'ahu nazlatan ukhra inda sidratil muntaha, indaha jannatul ma'wa. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Awwalu yuhasabu bihil abdi yaumal qiyamah as-salah. Idza salaha fasalaha sairu amalih, wa idza fasada fafasada sairu amalih." Yang kita muliakan, Bapak Ketua Dewan Kemakmuran Masjid Istiqamah An-Namsori, Kelurahan Jalan Baru, Kecamatan Pariaman Tengah, Kabupaten atau Kota Pariaman. Yang kita hormati Bapak Wali Kota, Bapak Lurah, Bapak Ketua RT, Bapak Ketua BKMT, Bapak Ketua Bamus, dan seluruh ketua, tamasuak ketua julo-julo. Mudah-mudahan sadonyo sehat wal afiat. Alah sadonyo kan? Dan juga saya hormati PT Bonita Umrah yang sudah lebih mungkin 3 bulan berdiri kantornya di muka kantor pengadilan. Dan malam ini kita dipersamai oleh anak saya yang anggota Bonita Umrah di Kota Pariaman. Mukasuik ambo manjua galeh ko. Jadi, kalau ado bapak-bapak, ibu-ibu ingin barangkek umrah, mandaftarlah jo anak ambo. Namonyo Siria Wahyuni. Ambo dibao sabagai anggota kehormatan dek Bonita Umrah ko lah tigo kali. Partamo, bulan Desember 2024. 2023. Sudah tu 2024, bulan Desember juo. Sudah tu tanggal atau bulan April tahun 2025, itu sampai ka Turki. A kalabihannyo Bonita Umrah ko, sabalun awak ka sinan, sewo hotel lah dibayie, sewo kapa tabang lah dibayie, visa lah kalua. Jadi, ndak ado istilah tatipu. Kaum muslimin, kini mambarangkekan urang Bonita Umrah ko sampai ampek limo kali sabulan. Buliah ambo agiah pantun ciek? Buliah. Taganang aia di Singkarak, sungainyo Batang Ombilin, kok lai Bonita nan di awak, manga ka pai jo travel lain. Lai tadanga dek Apak tu? Ah, mandaftarlah jo anak ambo. Ado ndak mambao brosur, nak? Ah, lai, beko mintak brosur jo inyo. Ba mangko kaji ustad itu nan mulai, supayo jan lupo ambo beko. Pernah dek lamak mangaji ko, anak ambo tu lah lamo duduak, tapi ndak ambo perkenalkan. Ya kan? Yang satu lagi berangkat umrah bersama Buya Rista Wardi. Urang kini manyabuik berangkat bareng. Ya kan? Mudah-mudahan jamaah masjid Istiqamah dan masjid musala sekitarnya dan masyarakat Pariaman pada umumnya, mari kita bersama-sama berangkat dengan Bonita Umrah. Baliak ibu dari umrah tu, ado lo namonyo ciek lai Bonita Living. Nah, kalau ibu ka mambali kurisi rancak, dilapokan ikua awak ka kurisi tu, talambuang awak dinyo sameter ka ateh. Ah, cu itu labuaknyo kurisi tu. Ya kan? Atau Bonita Living namonyo. Jadi, usahonyo banyak sekali, maka tidak akan mungkin ibu-ibu dan bapak-bapak, Allah Subhanahu wa Ta'ala, orang yang berniat dengan ikhlas akan dapat berangkat umrah. A gunonyo awak umrah tu? Kok mati awak sudah umrah tu, umua awak lah panjang. Panjang umua pai umrah tu, Ustaz? Tantu iyo. Salat sakali di Masjidil Haram tu samo jo 100.000 kali salat di Masjid Istiqamah. 100.000 kali salat pabilo ka sudah tu? Asinan sakali se. Ya kan? Bara ari kito sinan? 5 hari di Makkah, 5 hari di Madinah. 5 hari kito limo waktu salat, salat wajib se. Tambah jo salat sunat, tambah jo salat jenazah. Satiok sudah salat, awak se nampak ado se urang nan mati. Tapi ambo lah tigo kali pai jo Bonita ko, alun mati jo ambo lai. Ya kan? Ini, Ibu. Kaji awak malam kini mambaco sejarah Nabi mengenai baliau manarimo parentah salat yang sempurna. Ba mangko ambo sabuik situ, kalau Nabi tu salat sasudah Isra Mi'raj, Pak, itu umua baliau lah 55. Sadangkan awak mulai badoso umua 15. Apakah Nabi belum salat sebelum Isra Mi'raj? Alah. Nabi tu semenjak mudanya sudah salat, mengikuti cara salat Nabi Ibrahim alaihis salam. Ya kan? Ah, kemudian beliau diundang ke langit itu disempurnakan lagi oleh Allah. Jadi kita ini sekarang salat kalau kita ikuti menurut rukun dan syaratnya, berarti salat kita sudah sama dengan salat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi, kito ndak baulang tahun makini doh, Pak. Kan ado lo ulang tahun Isra Mi'raj. Ndak ado, Pak. Nan ado tu mambaco sejarah Nabi, baliau manarimo parentah salat. Apa yang kita syukuri adanya peristiwa ini? Jolongnyo, Pak, kutiko Nabi tu lah berhadapan jo Allah, disuruah salat tu 50 wakatu sahari, samalam. Kalau ndak dijadian limo waktu, ndak ka bisa ibu-ibu mambuek salah lauak ko. Bab itu, jolong ka diresek karajo, baru urang lah azan lo baliak. Iya kan? Nah, mulai dibukak toko urang lah azan lo baliak. Kalau 50 wakatu, Pak. Tapi Allah sayang, nyo turunkan 45 wakatu, akhianyo jadi limo wakatu. A nan limo wakatu tu, a banyak jo urang Pariaman ko nan tak salat. Iya kan? A kini batanyo ambo lai buliah? Ado ndak di Jalan Baru ko urang Pariaman baagamo Hindu? Baagamo Buddha, Islam Nusantara, Katolik Ortodok? Ndak ado. Pi urang Islam nan tak salat? Ha. Kan? Ambo sanangnyo ndak manjawab tu ado, Pak. Iko jawabnyo banyak. Jadi banyak urang Pariaman ko ndak salat. Sadangkan agamonyo Islam. Pak Kadis lai salat? Lai. Ha. Ambo batanyo jaleh-jaleh, eh. Kan? Percuma jadi kadis sosial kalau kapie. Urang ndak salat tu kapie, Ustaz. Iyo, tu ayat hadisnyo ambo bacoan tadi. "Man tarakas salah faqad kafara." Siapa orang Islam yang meninggalkan salat, maka kafirlah dia. Cuma di Minang ko, Pak, ir tu batuka jo ie, ah, buruak nah bunyinyo. Tu paja kapie. Iya kan? Iya kan? Nah, itu. Nah. Jalan Baru ko sumbayang lah. Alhamdulillah, alhamdulillah. Salat jo jan sumbayangnyo. Sumbayang tu agamo Hindu tu. Sembahyang. Salat. Nah, jangan ditukar-tukar bahasanya. Harus kita pakai bahasa Islam. Ah, kemudian jan disabuik jo hari Minggu. Minggu tu namo pendeta, Minggau. Jadi hari Minggu, hari agama kita. Apak salat hari Jumaik atau hari Akad? Salat nan bakumpua-kumpua sakali sapakan tu kan hari Jumaik kan? Ya kan? Abang ko muncuang awak taraja mambaco Minggu. Iya kan? Baliakan baliak ka aslinyo, hari Ahad. Tu bahasa Arab, bahasa Al-Quran. Hari yang pertama. Tapi kalau apak sabuik jo hari Minggu, apak mamuji pendeta. Hari agamaku, Tuhanku. Nah, itu artinyo. Lai tadanga dek apak di masjid tu? Jan maangguak-angguak se. Bisuak jan dikatonyo hari Minggu, tapi hari Ahad. Iya kan? Nyo bajaleh-jaleh kan baitu amonyo nyo. Karano memang ndak sadonyo awak tahu. Iya kan? Ba mangko ndak tahu, partamo pamaleh baraja. Kaduo lai pai ka surau tapi lalok. Iya kan? Ba mangko tahu ustaz urang lalok mandanga kaji. Ko ambo agak tatinggi duduak. Bu, nan biaso di ma ibu mandanga ambo mangaji? Di HP kan? Lai bisa batanyo ka ustaz nan di HP tu? Indaknyo fotonyo, suaronyo. Tapi kalau asli ko datang bisa batanyo? Bisa. Kini ustaz asli ko datang, nampak bantuaknyo dari dakek, bisa awak komunikasi jo inyo, atau awak lalok, lai bataratik awak namo. Lai sehat se, Bu? Lai. Ambo doakan ibu-ibu, bapak-bapak, anak ambo nan mudo-mudo, nan datang malam kini, diagiah dek Allah pahalo sabanyak titiak ujan sajak malam kapatang. Sampai siang tadi, sampai kini, ari masih hujan. Ya Allah, barilah pahalo jamaah Masjid Istiqamah Nam Sori ko, ya Allah, sabanyak titiak ujan. Amin. Ya Rabbal. Tu doa ambo untuak ibu-ibu, apak-apak. Jan lalok, yo ndak? Lah ambo doaan masuak sarugo tu, ah. Ditarimo pahalo salat kito dek Allah. Baa mangko malalui Isra Mi'raj tu penerimaan salat? Jadi salat ko istimewa, Pak. Hubungan kito lansuang dengan Allah ndak bisa diwakilkan. Beko ketua, kito basidoncek terakhir ko. Yo. Bah itu, itu nan ka kito bayia. Pintu ko ka dibuek sarancak mungkin dari kaco batulisan Arab. Kalau ibu pernah singgah di Masjid Baiturrahmah di Aia Pacah, ah, sarupo itu kaconyo. Kecek pak pangurus sabanta ko, ciek kaco tu 8 juta. Ha. Lapan urang sajo, alah banyak sudah. Pi bayia 8 juta. Ya kan? Jan 80 ribu. Ya kan? Sia nan paliang banyak basadakah untuak musajik, itulah modalnyo nan tak ka pernah ilang. Sadaqatun jariah. Kok indak bana ka sudah malam kini mancari biaya kaco, ya kan? Pado lain ari se nanti, ibu nan ingin dirahasiakan sadakahnyo, ah, datang se ka bendahara, ko nan baju itam wah. Ya kan? Itunyo kuliah di Padang dulu, tingga di musajik, ba mangko gapuaknyo sampai kini, ndak pernah mambali bareh. Ya kan? Nyo antaan dek jamaah nasi ka musajiknyo. Jo samba-samba. Ya kan? Atu gajinyo nan sakali sabulan jadi garin tu, bisa nyo simpan se. Atu ngko gapuaknyo. Ko indak lah abih kuruih ko, Mak. Ini ibu-ibu bapak. Ya kan? Ambo tanyo sabanta ko. Bara tahun dulu tu di Musajik Al-Munawarah tarandam? 5 tahun, Buya. Alhamdulillah, kini nyo bendahara di masjid. Ya kan? Di Masjid Istiqamah. Pengurus ndak usah rusuah mengenai menyiapkan musajik ko, Pak. Bahan bangunan ado di toko sadonyo. Pitih ado dalam saku jamaah. Itu kan. Manga rusuah na awak? Ha. Caronyo, Pak, kito oyak. Sabab jamaah ko, Bu, samo jo manggih. Bara na ka masaknyo, ndak amuah jatuah sorang. Harus dioyak. Ibu-ibu, apak-apak buliah buktikan tu. Kalau ado manggih jatuah dari batangnyo, apak caliak, tu sakarek tingga tu. Sabab itu, nyo tupai nan manjatuahan, lah nyo makan sakarek. Acu itu manusia ko kabanyakan. Nan masak buah durian ndak bara tu. Masak buah durian, ba? Baitu masak, tangga se tampuaknyo. Anabunyo taba lo tu, dimakan lo jo katupek sarupo itu, ah. Iko katupek dibuek, durian ndak dibali. Ini apa-apa. Ah, tu lamak bana. Nah, ado ndak ibu-ibu, bapak-bapak nan ka sato ko ciek pintu sorang? Ah, malapor se ka pangurus, kini kito lanjuikan kaji awak lu. Kutiko alun Isra Mi'raj tu Nabi lai, Ustaz, baa baliau? Baliau samo jo awak kini ko, Pak. Awak kan tigo propinsi kanai musibah. Sumatera Barat, Sumatera Utara, Aceh. Ha. Jadi, kaum muslimin baa mangko babedo na galodo banjir tu. Ha. Kecek Menteri Kehutanan, dek ebat ujan kini ko, tumbang kayu. Lansuang nyo garagaji dek banjir tu kayu ko, tu nyo agiah merek sakali. Kan? Ebat banjir di Sumatera kini. Bia di Aceh, bia di Sumatera Utara, bia di Sumatera Barat. Lansuang bamerek kayu tu, ado PT-nyo. Kan? Ini bapak-bapak, ebat banjir pado kini. Nah, kita terdampak semuanya. Nabi pernah lo kanai musibah banjir? Ndak. Ustaz, tapi barek musibah di baliau lai. Ah, tu. Begitu beliau muda belia, ya kan? Belum lagi diangkat jadi nabi, dek sayangnyo urang ka beliau, memang inyo jujur, diagiah gala Al-Amin. Tapi setelah beliau diangkat jadi rasul, barubah sayang tadi jadi jajok. Ya kan? Nyo sabuik Nabi tu dek urang Quraisy macam-macam perkataan. Ada al-kazab, ada tukang sihir, segala macam katanya. Ah, begitulah kalau yang benar disampaikan, banyak urang berang ka awak. Itu, Pak. Ah, itu harus ditangguang dek awak. Ambo bara WA berang tu ka ambo, Pak. Dak tangguang tu. Kalau ado apak mambaco, ambo nyo berangan dalam WA dek urang. Karano a? Karano apo nan tak batua nyo buek, a dikecekan dek awak. Ah, berang. Nah, jadi manusia sambuangan urang Quraisy tu, Pak, ado taruih sampai ka nagari awak. Tamasuak ka nagari ambo di Baso. Ya kan? Jadi, kaum muslimin, untuk pendakwah kito harus sabar, jan putuih aso lah awak, den ndak ka badakwah lai tu. Nyo gulai den dek urang dalam HP, ha, tu putuih aso awak tu. Jalan salangkah alun sampai, kato sapatah alun putuih, kini gagal isuak ulangi, dibaliak-baliak bak mamanggang, baru nyo masak lua dalam, diulang-ulang bak manyapuah, baru tampak kilek peraknyo. Kegagalan adalah sukses yang tertunda. Lai tadanga di kalian nan bujang-bujang tu? Banyak kini nan bujang ko putuih pacar, minum racun. Kawin se lah jo jando kayo, ya kan? Manga diarok anak gadih nan mutuih cinta tu. Nabi Muhammad, siapa istri beliau? Ibu Khadijah. Jando atau gadih? Jando. Tapi janda yang luar biasa. Ndak ado di Pariaman urang sarupo Khadijah tu. Bagaimana? Uangnya dihabiskan untuk membantu Nabi berdakwah. Ado Khadijah di Jalan Baru namo dia tu? Nah, ado. Khadijah nan kini ko, pitih laki se abih dinyo. Ah, kalau lah pansiun laki ko, nama mantiko bininyo, anyo usia tu. Ko ayam ang ndak batalua, ko dah lai barangkek lah, lai, lai. Ya kan? Ya kan? Ah, urang gaek ko lah sakik-sakik, awak lah batuak-batuak, angok sasak, bini mausia. Ah, baitu se urang gaek tu lah. Bu, tiru Ibu Khadijah, istri Nabi ni. Ya kan? Masuak sarugo, Ibu. Ambo kecekan nan elok-elok, lai amuah Ibu maniru? Lai. Khadijah istri Rasulullah tu urang elok, masuak sarugo samo jo Nabi. Ado lo nenek dek Nabi kateh, namonyo Nabi Ibrahim, tu masuak sarugo lo jo bininyo. Ado lo paman Nabi, namonyo Abu Lahab, masuak narako kaduonyo jo bininyo. Ya kan? Ado lo namonyo Siti Asiah. Itu nyo masuak sarugo, suaminyo masuak narako. Suaminyo Fir'aun. A, nan ma nan Ibu piliah? Sarupo Siti Asiah, sarupo Abu Lahab, sarupo Nabi Ibrahim, sarupo Nabi Muhammad, nan ma dipiliah? Hah? Nyo babini duo. Nabi Ibrahim itu jo. Lai talok dek Ibu? Ini, Pak. Jan sembarang mangecek, eh. Ha. Oh, sarupo Nabi Ibrahim, Ustaz, tu bininyo duo. Lai talok dek Ibu maizinan suami babini ciek lai? Anyo galanyo sidi, ampek incek inggik ameh japuik ai mah. Atau Ibu larang nyo babini? Nyo kan tigo gala di Pariaman ko, Sidi, Bagindo, Sutan. Kalau Sidi ko nyo buek ente talua tapai di mintuonyo. Ah, kalau Gindo ko aia teh manih jalang sae. Ha, nah, kalau namonyo apo ko, oh, Sutan, atau aia dingin sarupo ambo ko sae nyo agiahnyo. Ha, ini Bapak. Maso urang gaek aia dingin ko diagiah. Ari ujan-ujan lo. Dibueklah teh talua ka dia. Bu. Ambo bagarah nyo lari. Bu, jadi Ibu Khadijah nan elok tu maningga, ndak tangguang rusuahnyo Nabi. Nah. Sasudah tu maningga lo paman baliau nan mambantu baliau dari manyakiti baliau dari urang Quraisy. Sia namonyo? Abu Talib. Kalau Ibu Khadijah tu tulang pinggang, finansial, pitih, Abu Talib tulang pungguang. Orang yang disegani oleh orang Quraisy itu yang mamagar Nabi. Namun tahun itu beliau meninggal pula. Jadi nan kanduang ndak ado kaduonyo lai. Lai dapek di ibu pantunnyo? Kalau lai, laian, kalau indak, indak, jan naniang. Lai dapek di ibu pantunnyo? Ah, bia den tunjuakan. Pagi-pagi ka Lubuak Galuang, patang-patang ka Tanjuang Saba, pukua 2 ka Tanah Sirah, taruih ka kampuang nak rang Cangkeh, tagak di ujuang tanah lapang, dibuang pandang ka Piai, maijau padi tangah sawah. Sarik kok indak banang kanduang, ibaraik lado ndak bapaga, jawi jo kambiang ka marancah, itiak jo ayam ka mangakeh, urek layua batang tajungkang, mungkin lamo ka mungkin sansai, mungkin ka caia jadi tanah. Ako ambo nan lah mancubo, Pak. Maso ka maso tamanuang-manuang manangih jo, Pak. Sabab itu, istri ndak ado lai. Lai dapek dapek pantun urang kamatian bini? Lai? Ah, bia den tunjuakan. Dari Bayang ka Talaok, balimbiang kampuang Rambatan, kampuang Perak tanahnyo tinggi, badabua ombak di muaro, riak mamacah ka tapian. Tamanuang badan jago lalok, Bu. Dicaliak suok jo kida, dipandang kiri jo kanan, kawan sakasua nan lah pai, jatuah badarai aia mato, ka Allah sajo bakadukan. Cubolah dapek kamatian bini. Kok indak buruak manuang apak tu. Ya kan? Lai ka diganti nan nyo unjuakan dek urang ka awak, ndak ado nan katuju sudah, Pak. Ah, itu, urang lah paunjua duduak, kan lah sakik kakinyo tu. Ah, itu nan nyo adok ka awak. Nan ma nan ka diurus tu? Nyo sumbayang lah di ateh kurisi, ya kan? Ado panyakiknyo saraf terjepit. Ha, ado asam urat, ado sendi. Ha. Tapi ado panyakik sendi ko nan paliang barek, lai tahu ibu? Sendirian. Ha. Ya kan? Sarupo ambo kini ko, ah. Tu barek nah panyakik tu. Ndak kama ka baiyo awak lai, sendirian. Jadi ibu-ibu, apak-apak, nan ma nan laki babini, kaum muslimin, setia sajolah jo bini deh, Pak. Bu, dek Nabi tu rusuah, ka ma nyo pai? Ka disko? Ka karaoke? Ka orgen tunggal? Tari tripingnyo? Indak, Nabi tu pai ka masjid. Jadi, kok tatumbuak galah kanapa, tasorong bajak ka batu, patah tungkek basilakan, ado nan susah ati awak, jangan kito bao barabab, jangan orgen tunggal, tapi larilah ka masjid. Sadang Nabi berkhalawat dengan Allah, datang Jibril. "Muhammad, kito barangkek." "Kama?" "Kito ka Palestina dulu. Sudah ko, beko taruih ka ateh langik." Baa caronyo tu, ya kan, kito barasiahan dulu dado engkau. Ah, dibadahlah dado Nabi, dikaluaan hati, limpo jantuangnyo, dibarasiahan. Jadi, Nabi tu di dalam hati jo jantuangnyo ndak ado panyakik iri lai. Ndak ado panyakik dengki. Awak ko kini urang biaso ko, Pak, kan banyak SMS. Susah mancaliak urang sanang, sanang mancaliak urang susah. Nyo pai manjanguak ka rumah urang, bapahalo ndak? Nyo baco lo ayat Quran di rumah tu, bapahalo ndak? Ah, sudah tu nyo mancaliak ka loteng urang tu, rumah urang tu rancak. Di ma dapek pitih dek kalera ko, rancak ko bana rumah. Abih ndak pahalo tadi? Karano jantuang awak ndak pernah dibarasiahan. Baa caro mambarasiahannyo, tibo di musajik banyak Kalau jiwa kito terhubung dengan Allah, yang lain yang mengandung dosa otomatis akan tertinggal. Maka jangan lupa berhubungan dengan Allah. Namanya zikir. Bu, barangkeklah Nabi dari Makkah ka Palestina. Ado urang bapandapek, katonyo Nabi Isra Mi'raj tu, angoknyo se nan pai, tu tubuahnyo tingga. Biasonyo kalau angok lah pai, tubuah tingga, a namonyo tubuah tu? Mayik. Satalah mayik ko ndak ado baangok lah dipangan. Dimandian. Sudah dimandian, dikapani. Sudah dikapani, disalatkan, diantang ka kubua. Sadangkan Nabi indak mati. Jadi, Nabi pargi Isra Mi'raj tu bukan angoknyo sajo, tapi jo tubuahnyo. Nah, tu ciek tu. Ado lo urang Syiah bapandapek. Ya kan? Katonyo Nabi Isra Mi'raj tu dalam mimpi se. Tu rasian se tu nyo. Tajadinyo itu. Mimpi panjang curitonyo atau singkek? Curitonyo panjang, durasinyo singkek. Ujuang-ujuangnyo tasintak. Isra Mi'raj tu, Pak, durasinyo 7 jam. Barangkek sudah salat Isya sampai ka ateh langik, babaliak malakik subuah. Bara jam tu? 7 jam. Kalau mimpi 7 jam, mimpi a tu. Ha. Ndak mungkin urang bamimpi 7 jam. Tapi kalau main domino, ado tu. Ini, Pak. Sudah sumbayang Isya, nyo badomino. Ah, naiak se pukua 2 malam. Ya kan? Ada lagi orang mengatakan, ya kan, bahwa Isra Mi'raj itu katanya di dalam mimpi. Ndak mungkin. Jadi, baa, Isra Mi'raj itu dengan tubuh dan roh secara lengkap dan utuh dalam keadaan sadar. Alah na tubuah jo angok utuh, tapi urang tu mabuak, lai bisa keceknyo dipicayo? Indak. Jadi dalam keadaan ado jo urang mambantah lai. "Ustaz, yo, Nabi dari tanah, nyo manusia, jadi tubuahnyo materi. Malaikat tu dari cahaya, nur, tubuahnyo energi. Ado ndak nampak apak malaikat salamo ko? Salamo ko iduik, ah? Ado nampak? Pi adonyo ndak? Ado nan mairiang apak siang malam duo tu. Jadi apak korupsi, apak kicuah hakim jo jaksa, apak sogok bisa, pi malaikat ndak. Lai tadanga dek apak tu. Ya kan? Dipicayoan pitih ka awak, pitih dimakan. Dipicayoan lauik, nyo sertifikatan lauik. Dipicayoan minyak, nyo minum minyak. Dipicayoan kayu, nyo tabang kayu." Nan kecek inyo aman, karano ado tukang backingnyo. Iya kan? Tapi malaikat tahu ndak? Abang agamo ko mayakini itu, Pak. Mayakini malaikat mancatat karajo awak tu, itu nan agamo. Ya kan? Urang bisa dikicuah sadonyo. Pak, basanyo apak ustaz sarupo ambo ko, ado padusi kanai ati ka apak dikit tinggi. Ya kan? Nyo ajak kawin, apak amuah. Ah, untuak pulang ka Bukik Tinggi tu, bah, dikecek se pai mangaji. Kama dah kini dah, pai mangaji. Akhirnyo pulang ka rumah bini baru. Bini kan ndak tahu tu doh. Allah tahu ndak? Jadi apak kok ka babini, cek lai bataruih tarang. Lai tadanga dek apak tu. Jan mangicuah-ngicuah. Aden ka babini, cek lai pitih den ado pambalanjoi jo. Batarang-tarang samo itu. Yo, Bu? Ha. Ah, jadi nyo ndak takicuah doh. Nyo takicuah ko nan paliang barek nak, Bu. Ilang di nan kalam, itulah biaso. Takicuah di nan tarang, ati taibo. Yo, Bu? Minum madu, badan sehat. Di madu, badan sakik. Yo tu. Ha. Makanya setelah dioperasi oleh malaikat Jibril, Nabi itu kan manusia pilihan. Jadi dosanya ndak banyak. Maka Nabi itu disatukan tubuhnya dengan tubuh Jibril. Ya kan? Karena dosanya ndak ada. Jadi dia makhluk bersih, maka tubuhnya ringan. Jadi dibaolah lari kancang samo jo Jibril. Bara kecepatannya, insya Allah, kalau manuruik urang astronomi, 330.000 kilometer per detik. Itu kecepatannya. Sehingga sampai ka langik hanyo mamakai wakatu 7 jam. Awak manarimonyo jo apo? Jo iman, jan jo logika. Lai mungkin sajauah tu ka ateh langik nan katujuah, 7 jam. Pai lo ka Palestina lo. Tu ndak masuk aka, Pak. Samo jo kapindiang maota ka kudo. Do je, iyo ndiang je. Aden kapatang ko ka Surabaya je. Ah, maangguak-angguak si kudo. Kudo kan ndak pandai manggeleng doh, ketua. Tu je. Diagiah urang sagu, maangguak. Dipaku urang kaki jo sapatu basi, maangguak. Matonyo tutuik kiri kanan, maangguak. Lai tahu ibu, baa mangko mato kudo Wendy tu nyo tutuik dek kusie kiri kanan? Lai tahu ibu sababnyo? Alun ibu batanyo ka kusie lai? Ah, bisuak tanyoan kok naiak Wendy, Bu. Baa mangko batutuik mato kudo ko kiri kanan? Ambo lah ambo tanyoan. Ah, kecek kusie ko, supayo jan nampak dek kudo ko panompang magiah pitih ka awak, cek. Jadi kudo ko marasai maelo Wendy se, pitih nyo kumpuan dek kusie. Buliah ambo tanyo ka Apak, cek? Di rumah tanggo, sia nan kudo, sia nan kusie? Ibu lai tahu sia nan kudo di rumah tanggo? Ndak tahu ibu doh? Akonyo sado ko. A nan kusie itu, a nan kudo iko ah. Awak mancari pitih sajo, a nan mangumpuan dek induak ko. Ya kan? Tapi ambo bapitaruah ka Apak, lai buliah? Walaupun awak wajib mambalanjo istri, pi jan sadonyo se diagiah ka inyo. Padusi ko kalau dipaturuikan, Pak, nyo kan dari tulang rusuak. Tulang rusuak pi ka bengkok, bengkoknyo ka dalam, baitu sajo. Jadi gaji Pak Kadis jan diagiah se ka bini sadonyo. Isonyo di dalam dompet awak, di ma beko pansiun awak nyo usie dek bini ko. Pitih ndak ado lai. Kan? Awak, kan? Ah, tu. Kan lah den ajai Apak tu, ah. Ah, jan diagiah se ka bini pitih sadonyo. Bu! Ado ibu-ibu berang jo ka ambo. Ustad ko ado-ado se nan ka nyo kanang ka laki awak. Bu, ibu rela ndak? Pitih banyak dapek dek suami, nyo agiah se ka ibu. Ndak ado dalam dompetnyo. Nyo ka bajalan, nyo ka naiak Honda. Lai sampai ati ibu? Ah, itulah ibu. Ya Allah, masuak sarugo jolah ibu-ibu nan lai bautak. Nan tak bautak masuak narako lah nyo, ya Allah. Ya kan? Nyo mintak se pitih lakinyo ko sadonyo, atau ndak bautak tu. Ya kan? Mudah-mudahan masuak narako. Nan lai cadiak, ya kan? Sayangnyo ka suaminyo. Ya Allah, masuaklah ibu-ibu nan sarupo itu ka dalam sarugo, ya Allah. Amin. Bu, baa mangko kudo ndak picayo, Pak, kapindiang pai ka Surabaya, ya kan? Dek kudo ko nan tabayang larinyo kancang. Kapindiang ko marangkaknyo pabilo ka tibo. Kudo ko ndak tahu, kapindiang ko manompang di kasua urang pindah. Urang pindah dari Pariaman ko ka Surabaya, ah, kasuanyo nyo bao, ah, kapindiang dalam itu. Sampai ndak nyo ka Surabaya? Lah sudah acara urang ko di Surabaya, nyo pulang lo ka Pariaman baliak. Nyo bao lo kasua tadi. Ah, tibo lo kapindiang ko di Pariaman. Ai ko nan tak tamakan dek kudo. Di kalau ado urang Islam sampai kini, ketua, nan tak picayo jo Isra Mi'raj, tandonyo utaknyo samo jo kudo. Kalau picayo awak sadonyo. Kenapa harus percaya? Kalimatnya asra. Sebenarnya ayat itu lah nyo baco di imam magrib tadi. Subhanalladzi asra bi abdihi, salat magrib nyo baco tadi. Ya kan? Surah An-Najmi nyo baco wakatu Isya ko. Di ibuk lai apal ayat tu? Ha, imam kito ko juara dua patang Bukik Tinggi. Juara tiga, imam di musajik ambo. Ya kan? Ha. Kalah imam di musajik ambo tu dek imam ibu-ibu. Ha. Kalau di Dubai nyo jadi imam ko, atau pak? Ah, di Pariaman ko lah cabiak kuduak baju imam, ndak nyo balian dek pangurus baju tu, Pak. Ini, Bapak, Ibu. Ya kan? Awara urang marago imam di Dubai tu doh. Ah, imamnyo indak urang sinan doh, urang Surian Solok. Dek santiangnyo mangaji baco Quran, nyo pakai jadi imam besar di urang di Dubai. Jadi, kalau anak ibu santiang mambaco Quran, ndak jadi pagawai negeri nah, ndak ado ijazah negeri, nan ka mangajinyo Allah. Pak, jadi mubalig sarupo ambo ko sajo, Pak, gadang gaji daripado karajo dulu. Karajo di PT Semen Padang dulu, Pak, ndak sagadang kini ko dapek pitih. Labiah-labiah kalau kalua nagari tu, ndak samo honornyo di Pariaman tu, Pak. Nyo undang awak ka Australia tu, urang, hanyo agiah pitih. Ndak samo jo di Indonesia. Ah, rasaki tu nan manggarakkan Allah. Jadi, padalamlah anak ibu, rusuahlah ibu nyo ndak pandai baco Quran, daripado nyo ndak juara di sekolah. Awak kan banyak, Pak, disarahan anak les adonyo. Les baso Japang, les baso Mandarin, les baso Inggris, les baso Belando, les baso Piaman. Tapi dibiarkan dia tidak pandai baca Quran. Yang pandai baca Quran itu, Pak, yang akan menggajinya Allah. Nah, jadi kita terima peristiwa Mi'raj ini dengan iman, jangan dengan otak, ndak tamakan di utak. Ah, sudah tu alai, ba mangko perjalanan tu mulus. Karano perjalanan tu lah didesain dek Allah, minal Masjidil Haram. Jadi perjalanan Isra tu mah dari masjid ke masjid. Ai, ko nan ka ditiru dah, Pak. Jan minal lapau ilal lapau jo. Iya kan? Ado awak kan perjalanan itu, subhanallazi minal lapau ilal lapau. Iya kan? Ah, sehingga terjadilah apo tadi? Judol, judi online. Sudah tu terjadi pinjol, pinjaman online. Akhirnya kita praktek riba. Nanti kalau mati masuk neraka. Ah, jadi perjalanan awak urang Islam ko minal masjid ilal masjid lah. Supaya sukses seperti Nabi. Ah, sudah tu alai, barakna haulahu. Semua jalan yang akan dilalui Nabi itu sudah diberkahi oleh Allah. Ibarat urang rumah sakik ka maoperasi urang, alat-alat tu lah nyo abuih jo aia angek 2 jam. Sudah steril. Ndak taganggu dek setan, ndak taganggu dek iblis, ndak taganggu dek jin, ndak taganggu dek suster ngesot, ndak taganggu dek sondel bolong, ndak taganggu di gondorowo, ndak taganggu di mak lampir. Jadi perjalanan tu aman. Bu, ibu pernah ndak samaso mudo manonton filem horor? Ya kan? Mak lampir tu padusi lakonnyo atau laki-laki? Padusi. Suster ngesot? Padusi. Gondorowo? Padusi. Sondel bolong? Jadi padusi ko banyak nan mantiko, nan indak-indak sakarajonyo tu. Jadi setan, jadi gondorowo. Nama tu? Nan indak salat, yang mempelajari sihir. Itu padusi. Kan ado ayat, "Wa min syarrin naffatsati fil," asia nan maambuih-ambuih buhul untuak manyihir Nabi tu. Perempuan, Pak. Tukang sihir perempuan. Ya kan? Jadi, perempuan ko banyak terjadi diceritokan ayat kurang aja. Tapi ndak ibu-ibu ko doh. Ha. Kutiko Nabi Isra Mi'raj disabuik tadi dek Pak Ketua nyabuik tadi. Yo, Nabi tu maliek sarugo jo narako. Ingin ndak ambo kecekan? Sia banyak isi narako tu, ya Rasulullah? Padusi, cek. Urang ma? Ah, ndak ado nyo sabuik dek Nabi doh, antah urang Sungai Sariak, antah urang Tujuah Koto, ndak jaleh. Nan jaleh padusi, kato Nabi. Apakah dia tidak puasa, ya Rasulullah? Puaso sunat se rajin. Apakah mereka tidak salat, ya Rasulullah? Inyo rajin salat. Jadi, a doso padusi nan paliang banyaknyo masuak narako tu, indak baranti bagunjiang. Sudahnyo mandanga kaji ustad ko, tibo di lua ko nyo pagunjiangan ustad tu sakali. Ini, Pak. Ustad ndak segeh nyo japuik dek pangurus, awak se nan nyo salahan. Ah, lansuang ustad ko nyo pagunjiangan. Di Pariaman kali ndak ado carito doh? Ha, mudah-mudahan indak. Ya kan? Sudah tu a lai, ya Rasulullah, perempuan itu banyak durhaka ke suaminya. Sia nan banyak kini padusi nan durako ka suaminyo tu, nyo ASN, pegawai negeri, suaminyo swasta. Timbua sombongnyo. Dak balaki nah den, jan, dak ba doh den, ASN. Ini bapak-bapak, tu banyak tajadi kini. Ado ndak ibu nan datang ko nan sarupo itu? Kalau ado, mati se lah lai. Pado batambah doso. Suami tu tonggak rumah tangga. Walaupun dia tidak ASN, dia harus dihormati. Ya kan? Karena dia kepala rumah tangga. Ndak buliah ibu jadi kepala rumah tangga. Ibu buliah jadi ibu lurah, ibu buliah jadi ibu camat, tapi di rumah tangga, ibu itu di bawah pimpinan suami. Kalau ibu sarupo itu, insya Allah masuak sarugo. Baa caronyo, Pak Ustaz? Hormatinyo, jangan direndahkan suami itu. Ha? Kalau suami itu lah pulang karajo, sabalunnyo pulang, ibu mandi lai. Tuka baju jo nan barasiah, katiak agiah Rexona. Ya kan? Ah, baru disemprot badan jo parfum. Parfum tu untuak padusi, indak pai baralek doh. Ka lalok sudah sumbayang Isya. Nah. Ah, pakai parfum. Ah, suami babaliak di musajik, lah sudah salat dah. Awak lai tadanga dek ibu tu. Pasti ibu masuak. Iko ado padusi. Panek dek maja. Itu nyo sumpahi dek malaikat dari sanjo sampai parak siang. Kalau indak minta maaf, nyo sumpahi dari pagi tu sampai sore. Alun nyo minta maaf, dari sore lo sampai pagi bisuak. Jadi, ibu-ibu muda, kalau suami, lai tadanga dek ibu tu. Jan dikecekan panek sagalo macam. Iya kan? Begitu perempuan yang baik itu. Dilayani suami lahir batin. Lai ibu danga kecek den tu. Itu untuak kasanangan ibu di sarugo nanti. Picayolah, ko indak katai ambo di akhirat nanti. Kalau duto nan ambo kecek tu, cari ambo luma muncuang ambo jo lado. Di akhirat nanti, ustaz yo panduto mah. Ya kan? Orang yang durhaka ke suaminya, pasti masuk neraka. Ah, taruih ibu-ibu dan bapak-bapak, Nabi itu dari langik nan partamo ka langik nan kaduo, dari langik nan kaduo taruih ka langik nan katigo, tibo di langik nan katigo, taruih ka nan kaampek, sampai ka langik nan katujuah. Baliau basimpuah sinan. Apa kata Nabi? "At-tahiyatul mubarakatus salawatut thayyibatul lillah." Itu pujian Nabi ka Allah. Ah, jawab Nabi, "Assalamu alaika." Jawab Allah, Allah, "Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh." Sia nan nyo doaan dek Allah? Nabi. A tandonyo Allah mandoaan Nabi, ndak assalamualaikum bacaannyo doh. "Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi." Tabao ndak awak jawaban Nabi? "Assalamu alaina wa ala ibadillahi shalihin." Tabao ndak awak? Ah, co itu sayangnyo Nabi tu ka awak, Pak. "Iyo, salamat ambo, ya Allah." Ndak itu jawabnyo doh. "Assalamu alaina." Keselamatan atas kami orang Islam semuanya. "Wa ala ibadillahis shalihin." Dan orang-orang Islam yang saleh. Co itu Nabi tu mamikian awak, Pak. Nyo ndak amuah salamaik sorang. Nah, jadi amalan salat ko, Pak, lansuang dijapuik dek Nabi ka ateh. Zakat, puaso, syahadat, ya kan? Itu diturunkan dek Allah malalui Jibril, diantaan ka Nabi di Makkah, Madinah. Tapi salat, Nabi manjapuik ka ateh. Mako salat ko ndak bisa diwakilkan. Misalnyo ado dunsanak ibu tadi nyo ka pai, pi ndak jadi. Iya kan? Nyo tahu pangurus ko ka basidoncek jo jamaah beko, nyo masuak pitihnyo ka amplop. Kok basidoncek urang beko, agiahan ka Pak Katua yo, iko sadakah ambo untuak manyumbang bali kaco. Bisa ndak bakirim model itu awak ndak pai? Bisa. Iya kan? Ibu-ibu lah gaek, ndak talok puaso Ramadan. Pambayia pidiah pitih ndak ado. Nyo bayian pidiah di anak awak. Buliah ndak? Buliah. Iya kan? Ibu-ibu lah pai haji. Taun nan ka tibo dapek nomor baliak. Pai lo, diniaikan haji nan kaduo tu untuak mambadalkan induak awak. Buliah ndak? Buliah. Co itu rukun Islam nan lain tu, Pak. Tapi ibu panek datang di pasa manggaleh, takampai se di kurisi tamu setelah salat magrib. A kecek ibu ka suami ibu, "Jo, iyo, ambo latiah nah, ajo gantian ambo salat Isya ko dih." Lai buliah? Itu, Pak. Jadi, salat ndak bisa diwakilkan kepada siapa pun. Itu makanya salat itu berbeda dengan rukun Islam yang empat. Harus orang itu berhubungan dengan Allah. Kenapa? Karena yang kita pergunakan di dunia ini semuanya Allah nan magiah. Bu, ibu ado ndak pandai mambawa motor Honda? Lai. Kemudian Honda ibu ko ndak barangin. Di ma kito tambah anginnyo? Di tampek urang ado angin. Yo. Mambayia ndak? Iyo, mambayia 2.000. Aman bana awak ndeh, ndak ado pitih ketek doh. Perai se sakali ko yo. Jadi, kecek. Terima kasih yo. Yo. Bisuak pai lo awak ka sinan baliak. Ya kan? Dikecek lo pitih ndak ado. Lai amuahnyo. Kecek ibu ndak bapokok pompa den ko, cek. Ya kan? Tapi setiap hari kita menghirup oksigen, pernah ndak ditagih oleh Allah bayarannya? Tidak ada. Ah, begitu cintanya Allah kepada kita. Jadi, kalau kita ndak salat, besar sekali dosanya. Jadi, peristiwa Mi'raj Nabi ko adalah menjemput salat. Jangan sia-siakan amal ini. Mudah-mudahan dengan salat itu, kunci sorga telah terpegang di tangan kita. Apa? As-salatu miftahul jannah. Salat tu anak kunci sorga. Ah, biasonyo kalau Allah manyuruah awak salat, sasudah tu hanyo suruah lai. "Wa anfiqu mimma razaqnahum." Nah, jadi satiok awak sudah salat, Pak, Bu, tu disuruah dek Allah bainfak. Mangkonyo kalau urang tu rajin salat, tapi kikir bainfak, ah, tu alun sairiang nyo lai. Kini ado ndak patuik kito bainfak di Istiqamah ko? Patuik ndak? Patuik, karano kaconyo alun sudah. Ambo sarahan ka apak-apak jo ibu jo pak pangurus lai. Karano di Pariaman, ambo pernah diundang dek urang Pariaman ka Selayang Baru, Malaysia, 3.000 tabuangnyo malamang. Karano urang Piaman banyak tingga sinan. Basidoncek lo lah nyo sinan. Tu hebatnyo urang Pariaman ko. Dari uang sumando awak 10 ringgik. Nyo kan itu bahaso Piaman. Ya kan? Ha, ini. Basalahan infaknyo uang sumando awak ko. Basalahan tu ndak tangguang-tangguangnyo magiah pitih, di Piaman basalahan. Iyo tu? Iyo. Dima Ustaz baraja? Ado urang Pariaman dulu maliaro kudo di kampuang ambo. Lah labiah 30 taun nyo, ndak amuah mamakai bahaso kami doh. Tatap bahaso Piaman. Kutiko tu ambo anak-anak, Yuang. Samaso Ulando dang, Yuang. Ondeh-ondeh je dang ko adang je. Katanduian ne kuaso je. Sabinggo atak awak lanjo, iyo atak pauik dia je. Kini lah 5.000 rupiah awak lanjo, lala je soinyeh je. Tu. Alah 30 taun nyo sinan, ndak nyo pakai bahaso kami tu, Pak. Itu setianyo urang Pariaman ko jo bahasonyo. Ya kan? Mudah-mudahan urang Pariaman ko masuak surugo sajo. Nyo mancintoi nan ado di inyo daripado nan ado di urang. Bu, kini kalualah pitih lai, mungkin Pak Pangurus ka tagak siko manggantian ambo lai. Kalau ambo jo taruih ambo lah takicuah. Ha tu. Iko lah habih kue sadonyo di ambo, alun dapek lah. Jadi, kalau ado nan salah nan ambo sabuik tadi, ambo mohon maaf ka Pak Pangurus, ka Pak Kapalo Dinas, ka Pak Lurah, seluruh jamaah nan datang malam kini, ambo batarimo kasih banyak. Ambo doaan sakali lai, dapek pahalo sabanyak titiak ujan. Amin. Ya Rabbal Alamin. Asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Banyak maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inyiak Ristawardi melaporkan.